Monit atum aphan kitap ketok kapachehung lapen kitap kaporhi pen ajok kachinine chepatujoi alamthe heihui ta kitap pen ajok chini unpo. Lapuson akemang kamatha pensi Dhemaji, Nalbari, Jorhat lapen Guwahati rongsopi along setame kedamtang apor Assam Book Fair pen jaimek padoponlo. Lasonthotsi inglong ahavar aphan panong pen Karbi Anglong ahempi Diphu Govt Boys pathu aklam along ni throksi apharman Assam along kethek serser abangphu bangphi pen ketok ke-ongdung akitap kejor kelan ponji aphan chesiksi pini pen Thangthang niphai 12 arni an Diphu along All Assam Book Publishers and Booksellers Association lapen Karbi Anglong District Administration pen cherap chetodunsi sai amo pachun ponpo pusi pherangke amei along ningje pon. এই আলোচনা সত্ৰখিনি 1 বজাত হ'ব, 8 তাৰিখে। আৰু এই আলোচনা সত্ৰখন সঞ্চালনা কৰিব বিশিষ্ট সাহিত্যিক দিলীপ চন্দন ডাঙৰীয়া। আৰু ইয়াত ভাগ ল'ব ডক্টৰ মনালিছা ৰংপিপি, শ্ৰীযুতা গীতা হানচেপি, ডক্টৰ ইন্দ্ৰজিৎ বেজবৰুৱা আৰু শ্ৰীযুত ভৱেন কোচ ডাঙৰীয়া। আৰু 9 তাৰিখে এখন বহুভাষিক কবি সন্মিলন। ইয়াতে কাৰ্বি, বড়ো, নেপালী, অসমীয়া আটাইকেইটা ভাষাৰে কবিসকলে, আমি আমন্ত্ৰণ কৰা কবিসকলে ইয়াতে কবিতা পাঠ কৰিব। আৰু এই কবিতাৰ অনুষ্ঠানটো হ'ব 9 তাৰিখে 3 বজাত। আৰু ইতিমধ্যে আমি নিৰ্বাচিত কৰি সেই কবিসকলক Labangso ajaimek pini arni kangsam porphai 4 pensi lammetpo man kedo Padma Shri Rongbong Terang arideng pensi ingpu ponpo. Lasi solangdo Karbi arat do-an aphan ta Diphu Govt Boys pathu aklam along bihek thihek charli osomar pen danglok anparta nangli chor lapen nangli somar pen pen vangra kitap kenam kaporhi pen longri along anam kedo kethekser abangphu bangphi pu chemathatha pusi Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati pherangke amei pen solangdo Karbi arat aphan chopha pon. আমি বাছৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। বৰ্তমান তিনিটা জেগাৰ পৰা আমি বাছৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। অহাকাইলৈ নহয়, পৰহিৰ পৰা, অহা 7 তাৰিখৰ পৰা বোকাজান, পাৰখোৱা আৰু চিলনীজান। তাতে আমাৰ বাছসমূহ থাকিব আৰু সকলো ব্যক্তি যোনে দূৰৰ পৰা আহিব বিচাৰে বা দেৰিকৈ হ'লেও ঘূৰি যাব বিচাৰে, তেওঁলোকে এই সুবিধাটো ল'ব পাৰিব। আৰু তাৰ উপৰি মই জনাব বিচাৰিছোঁ যে অহাকাইলৈও আমাৰ বহু কেইখনমান গ্ৰন্থ ইয়াতে উন্মোচনী আছে। প্ৰথমতেতো মেইন আমাৰ যিটো প্ৰগ্ৰেম আছে, তাতে আমাৰ অপৰূপ আৰ্ণাই বুলি যিখন ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পিনৰ পৰা পাব্লিছ কৰা হৈছে, সেই কিতাপখন আমাৰ সেই প্ৰথম মঞ্চতে হ'ব। News report, Karbi Anglong Live.